Bismillahir Rohmanir Rohim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asó añár adoror fuañijja ókkol? Acá gorír onora beggún gom asó. Toi friends, aijja video añí banaidde añár fuañijja ókkol zenine añáttu sual goijjó, toi onoralla. Toi onora sual goijjó de ekka beci deri ói giyói, toi añí onorare juab di no fari, toi ennanolla añí onorattu maf sai. Toi añár fuañijja gunor sual honilla hoilé, toi añára zeno email marir, toi email ibá zar ne no zar añára hoi no farir. Toi añára email maridde beci deri ór, kintu añára email zeno marir, ibá añára zeçé marir, éçe zar ne no zar, ennan añára hoi no farir. Toi noóile só, añára zodi añárar Gmail or mazé zaile cek goríle yó, yiántu añí onorare dehái, yiántu añára Gmail or mazé zaiyum, baade yiántu zeno tinnúa dari asé, ibár mazé añára zaiyum. Baade yiántu onora dekíba kessú option, yiántu zeno uggúa option asé send. Toi ibár mazé añára zaile, toi añárare zedún email diyé, ya añára zedún di, ín beggún añára yiántu sai fariyum. Toi yiántu onora dehór, añí hoggúa Gmail maijjílam. Toi yiántu onora dehór, añára maijjí de, ibá maijjí de 3 din ói giyói, kintu ibá foóñiccé né no foóñiccé añára hoi no farir. Toi aijja video mazé añí onorare endilla ekkán ham deháiyum. Onora zenilla WhatsApp or mazé zenilla sai faro, honíkkare message dile, message ennan saiyé né no sa. Toi endilla onora onorar Gmail or mazé yó sai faribá, onora Gmail zibá diyó, ibá giyé né no za. Toi ennan goitté onorattu kessú ham onorar device or mazé gorá foribó. Foila cúrur mazé tuáñttu zodi tuáñr device or mazé, tuáñr mobile or mazé zodi duwá tinnúa Gmail óile, toi Gmail zennúa loiyóre tuñí face maro, yátoba tuñí Gmail maro, Gmail ibáre agottú tuáñr device or mazé select gorá foribó. Ar zodi tuáñttu zodi uggúa Gmail ódde óile tuáñr device or mazé tuáñttu kessú gorá no foribó yiántu. Zaráttu duwá tinnúa Gmail device or mazé asé, toi ítara ze Gmail uwá loiyóre tuñí Gmail maro, Gmail ibá agottú tuáñr device or mazé select gorí diba. Toi hoilla gorí goríba hoilé tuñí yiántu tuáñr mobile or setting or mazé zaiba. Then setting or mazé ere yiántu tuñí uggúa option tuáñiba zennúa Google hoiyóre. Toi Google or mazé zaile tuáñr muúntu endilla gorí aizaibo, yiántu tuñí dekíba tuáñr zennúa Gmail asé, ibá yiántu aizaiboi. Toi yiántu tuáñr device or mazé duwá tinnúa Gmail tákile, tuñí yiántu zennúa icon dehór yiánor mazé sip dile, toi yiántu tuáñr Gmail ín beggún aizaiboi. Toi yián mazé tuáñttu zennán tuñí tuáñr honíkkare Gmail dile, giyé né no za, ennan saité mone hoilé tuáñttu tuáñr Gmail or mazé ekkán feature download gorá foribó. Toi ennan download goitté tuñí yiántu ze Gmail uwar mazé ennan download goríba, bana Gmail ibát bó tuñí sai faribá de. Ar zodi tuñí feature ennanore fottí Gmail or mazé tuáñttu tinnúa tákile tinnúa mazé download goríle yó tuñí tinnúa mazé sai faribá. Ar zodi tuñí zennúa loiyóre bana Gmail maro, ibá mazé zodi add goittó sailé tuñí yiántu, tuñí ze Gmail uwá loi maro, Gmail ibá yiántu select goríba. Then yiántu select goríyóre yiántu tuñí neeli zaiba goi. Neeliyóre ella tuñí ki goríba? Añárar Gmail or mazé feature ibá lobolla, añáráttu zennúa mobile or mazé Chrome browser asé, ibá mazé añáráttu za foribó. Yiántu onora dehór. Toi yiántu añára Chrome browser or mazé zaiyum. Then zaiyóre yiántu añára lekím de MailTrack. Toi MailTrack hoiyóre lekí marilé añárar muúntu endilla gorí aizaibo. Yiántu onora dekíba foila cúruttu ekkán link asé, MailTrack hoiyóre. Toi yiánor mazé añára zaiyum. Toi yiánor mazé ailé añárar muúntu endilla gorí aizaiboi. Toi yiántu onora ekkán ailé yián mazé add dekíba, add ennanore yiántu onora endilla gorí haçi félaiba. Baade haçi félailé yiántu onora dehór, añára zodi ibá download goríle, añára Gmail or mazé feature ibá añára faiyum, yiántu onora dehór. Toi añára yiántu ki goríyum, zennúa install for free hoiyóre zennúa option asé, añára ibá mazé sip diyum. Then sip dile añárar muúntu endilla gorí aigiyói, yiántu onora dekíba, install goríbar option añárar muúntu aigiyói, te añára yiántu install option zeén asé, ibár mazé añára sip diyum. Te sip dile añárar muúntu endilla gorí aizaibo, yiántu zeén option continue hoiyóre asé, te añára yiántu continue mazé sip diyum. Te continue mazé sip dile añárar muúntu endilla gorí aigiyói, te yiántu añára ze Gmail gán select goijjí ba yián mazé aiccé, te añára ibár uottú sip diyum. Then ibár uottú sip dile añárar muúntu endilla gorí aizaibo, te añára yiántu endilla gorí thaniyóre ekbare lamar mikká aiccúm. Te lamar mikká aiyóre yiántu ibár zeén permission asé, eén añára allow gorí diyum. Yiántu onora dehór allow hoiyóre zeén option asé, añára ibár mazé sip diyum. Then sip dile ibá yiántu onora dehór añárar device or mazé feature ibá enable óigiyói. Te ela yiántu onora dehór next hoiyóre zeén option asé, añára ibár mazé sip diyum. Baade yiántu añára done. Bos, eddúr añcá ham. Ela yiántu onora dehór main track for Gmail zeén application asé, te ibá añára zeén Gmail asé, ibár mazé add óigiyói. Yiántu age accíl de install, ela yiántu onora dehór uninstall aigiyói. Te ela zodi añára Gmail or mazé aiyóre sailé, añárar Gmail or mazé feature ibá aiccé né no aiyé añára yiántu saiyum. Te yiántu añára Gmail or mazé añára zaiyum. Then zaiyóre yiántu añára ódde tinnúa daira asé, ibár mazé zaiyum. Baade yiántu send zeén option asé, añára ibár mazé zaiyum. Baade yiántu añára honó uggúa Gmail or mazé zai saiyum. Te ela yiántu onora dehór lamattú uggúa feature añárar Gmail or mazé add óigiyói, age ibá no accíl. Te yiántu onora dehór ibár mazé añárar zeéndilla WhatsApp asé, te WhatsApp or mazé zeéndilla duwá dari fore añára honíkkare message dile, te añára yó añárar Gmail or mazé feature ibá faigiyói. Te onora endilla goríyóre onora zeén Gmail do, ibá onora zibáre diyó, ibáre giyé né no za, onora onorar Gmail ottú sai faribá, feature ibá download goríyóre. Te ar zodi tuñí ehón tuáñr Gmail or mazé ze feature gán download goijjó ya tuñí enable goijjó, te tuñí ibáre zodi abar tuáñr Gmail ottú disable goittó sailé ya tuñí download goijjó de ibá haçi félaitó sailé, te tuñí endilla yó gorí faribá. Te hoilla gorí goríba hoilé tuñí yiántu zaiba de, tuáñr zeén Chrome browser asé, ibár mazé zaiba. Then ibár mazé aiyóre yiántu tuñí lekíba de Mail Track. Te Mail Track hoi lekí marilé tuáñr muúntu endilla gorí aizaiboi. Te yiántu tuñí ódde foila cúruttu zeén link asé, Mail Track hoiyóre, te yiánor mazé tuñí zaiba. Te zailé tuáñr muúntu endilla gorí aizaiboi, ódde tuáñr muúntu ekkán ad aibó, ennánoré tuñí haçi félaiba yiántu. Baade yiántu tuñí ódde install for free zeén option asé, ibár mazé sip diba. Then tuáñr muúntu endilla gorí aizaiboi. Foila yiántu añárar muúntu hoilla accíl, install goríbar option accíl. Yá hoilla asé, uninstall hoiyóre uggúa option asé. Te añára zodi haçi félaitó sailé ibáre, uninstall goittó sailé añára yiántu uninstall or mazé sip diyum. Then sip dile yiántu onora dehór lamattú añárar muúntu duwá option aigiyói, uggúa cancel, then ar uggúa uninstall app. Te yiántu zeén uninstall app asé, añára ibár mazé sip dile añárar Gmail ottú feature ibá haçi zaiboi. Te acá gorí onora buzí faijjó buli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.